Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Maray na aldaw, Martes Santo ngunyan tabi, ultimo dia kan Marso 2026, 31. Kabi po giraray mi na paabot nin pagrespeto sa bilog na komunidad asin sa familia. Kasabay dyan ang paglaom na sa paghampang niya to kay ning kaaldawon. Mahal na amang Diyos dapat permitang ipigpaenot sa gabos. Happy birthday sa nagkukumplean nyo ngunyan. Programa na tabing tingog kan banwaan minalaom na sasabayan manindo kami so mga natada na namuyang magantabay man sagkod kitang alas 10:30. Ako po ang sa indong lingkod si Pio Fernandez ang sa kuyang cellphone number 0942670195 sa smart, that 0942670115 sa smart, and 096607301115 sa global. Martes Santo ngunyan tabi. Sana po yaon na sa tuyang padagos na panarig asin pakimaherak sa malakagurangnan, katrangkiluhan, kapatawadan asin prosperidad. Dahil na kita magparahaloy tabi standby mo na tabi yung news team na tandas na flash report yan. Standby mo na ta, idiretso ta na ini. Makuakitanin mga oras sa satuyang dapat na makahuron, makapagpasabot nin sitwasyon digdi sa satuyang kinamumugtakan asin kan satuyang panahon. Nasa linya po si Director Dindo Nabol kang Department of Trade and Industry Bicol. Mag-aram kita kan mga impormasyones. Director Dindo, marhay na aga si Pio tabi kan DCGB. Thanks sa oras tabi sa Samuya. Okay, maray naga po Sir Pio, and maray naga sa tutuyang mga tagahilan nyo. Opo, Director Dindo, may we know please tabi if igwa ka mo nin pwedeng ipaluwas pang informasyon manangod sa supply and pamresyohan kan mga barakalo na nasa irarom kan sa indong jurisdiction tabi sa bilog na Bicol. Okay, salamat po Sir Pio sa oportunidad. Base po sa samuyang latest monitoring kahapon na Lunes, stable pa po ang supply kasatuyang basic necessities and farm commodities under jurisdiction of the DTI. And dahil po kita nanotara na spike sa presyo kan mga nabanggit na produkto. May nagkapira naman nag-increase but is wave within the SRP na pinaluwas kang February 2. Mm-hmm. At tabi, Director, baki-expound po, ano itong suigwanin na parang increase na sa indong nanotaran? Actually po not so much duman sa 10 pigmo-monitor me, pero duman po sa ibang mga produkto na na nakapalo duman sa mga SKUs na pigmo-monitor. Pero duman po sa 10 na nabanggit ko na ka mga previous time interview, dahil po kitang nanotaran na paglangkaw sa presyo. Kasi po, pig-assure man po kita sa tuyang mga manufacturers and sa mga retailers na kaya mas basta mapa-increase kan unless otherwise nag-undergo ko na yung proseso duman sa national. Oho. Di at least sa Bicol daini na paglangkaw kan presyo kaining basic and ining prime commodities and yung supply estable patabi, Director. Stable na maria sa tuyang supply, nasa 3 weeks to 1 month, and digdi po yan sa Bicol region. But as far as the national is concerned, base po sa advisory from the national, nasa 30 days to nasa 1 month to 2 months na na inventory ang igwa pa po ang sa tuyang mga manufacturers. Mm-hmm. So duwang bagay palang tabi, Director Dindo,
sa nasyonal, pira po itong bulan so sa indang inventaryo. Nasa 1 month to 2 months pa po. Sa Region 5, pira po. Nasa usually po yan ang regular inventory level ta po, 3 weeks to 1 month. 3 weeks to 1 month. So, And continuous man po ang ang pag nakulang na, continuous pa man ang delivery. Dahil pa man po dahil man na-hamper ang ang pag-deliver kan mga produktong ini digdi sa tuya. so daining disruption kang supply tabi. Ano po? Dahil po. Oho. Ang nagka-problema lang, may data problema lang po kasi siyempre nagtaas na sa presyo kan petrolyo. So nagpatong na po nagpatong ng kadikit sa mga sa mga truckers, sa mga logistics companies. Kaya we don't know in the coming days if itong patong na ito sa cost of freight, ipapatong man siyempre yan sa sa presyo kan mga basic necessities. Pero we expect na dito man lang po ang ang idagdag kasi ining logistics cost is only a small fraction of the total cost of production or sa presyo ng produkto. Gura no sana dapat tabi Director Dindo ang posibleng ipatong kan mga groceria na ini once nalangkawan naman sindakan itong sa transportation cost. Gura dapat tindang ipatong sana sa presyo. As mandato po digdi sa Price Act 7581, Republic Act 7581, this is not go beyond 10% of the price a month prior or of the prevailing price. So they po maglampas sa 10% because after that hilingon mi po kung hilingon mi imbis na mi kung nagkaiko talaga ti pig-apod tang price manipulation or profiteering na pig-apod. Dahil dapat magsobra sa 10% kaso pinakahuring presyo ninda. Opo. Ayun, opo. Now, tabi, Director, kung arog ka na diretso ang produksyon kan mga pangangaipo, diretso ang pagbulos kan mga supply sa mga groceria, is there any reason na so mga tao naghahadit, mabakal na akong dakol ka ini, mabakal ng dakol na sabon, dakol na gatas, dakol na asukar, dakol na LPG gabos. Would that be advisable, tabi? Definitely po is not advisable. Kasi po, pag ginibutay yan, maski kita may kakayahan na magbakal kidakol, pero pag ginibutay yan, ang pagdideprive na kaan dyan, so iba. Po. And then, may stock naman sila yan. Continuous mong ginaray ang supply. So, baka mag-expire lamang yan sa mga, mga nasa sarayan nindo, sayang lamang. So, kasi pag nag-panic buying, nag-create kitang parang artificial demand, rise in demand. And ang resulta lugod kaya yan, mag-increase kay presyo. So, daing rason na maski may kakayanan kang magbakal, dapat so ordinaryo sa nang pigbabakal na konsumo. Ayun po, relax lang kita. Ano yan? Sufficient pa po ang sa tuyang supply. Oho. Now, dumantabi sa lado kan hoarding, sa lado naman kan mga negosyantes, any information kung igwa na kamuning parang nahihiling, may mga notisya na tabi? So far po, Sir Pio, as of the moment, ay po kaming na-receive na any report sa luwas, base sa mga pakipag-ulay-ulay, pag-monitor, ay po kaming na-receive na information on any hoarding na nangyayari po sa luwas. Okay. If ever na igwanin gustong pa-investigaran ang consuming public, paano pa sistema tabi makakonektar sa Indo? Pwede po kamo mag-message sa samuyang sa samuyang messenger, open man po 'yan. Sa Facebook tabaga po, sa page. Pwede po kamo mag-message. Dakulo kaming na-receive na mga na mga messages. Pero ini mga ini mga araw kay concern as of now wala po kaming na-receive na feedback. So we will appreciate kung kung ang publiko makapagtaw sa mong informasyon manungod sa mga bagay na yan kasi aramtaman sila na kulang man po ang samuyang personahe para maduman yan gabos ng mga establishmentong iyan. Kaya so nakaka-observe po, so may nahiling ka mo or may ebidensya ka mo na talagang nag-hoarding, ipaabot lang po sa mga opisina kagibuan mo yan kinagakanigong aksyon.
Director Dindo, maiba po kita duman sa kwan sa mga local price monitoring coordinating council, monitoring council. Kamo baga ang secretariat, kumusta po ang pagkumpleka ni kan mga LGU tabi? Ay correction po pala ng Sir Pio. Mali siya nasa po kayo ito. Bako po kami ang secretariat sa LPCC, kundi kami po ang vice chair. Ayun, we both vice chair po ang DTI ano po. Opo. So, kumusta na po tabi ang aktibasyon ka ini so far sa mga probinsyas digdi sa Bicol? So far, we're so thankful po kasi ano yan, halos gabos ng mga local government units, nag-activate na po kasi ng mga LPCCs. Medyo hilong talilong na nga kami sa kadakol na request for meeting. Oo. Imagine we are, pera kita, 114 na local government units and anom na provincial local government units. Gabos po yan nag-activate kang LPCCs and gabos po yan nagpapamiting. Kaya pasalamat nga ni po kami igwa na kami mga business councilors kung dahil nakakaduman sa mga concerned personnel from the provincial office, especially the provincial director, sa mga councilors na una ang pipa-attender mo po naman. Well instructed naman sila. Vice Chair ang DTI gabos ano tabi. Opo. Okay. Now dyan sa LPCC tabi, mga Price Monitoring Council, Vice Chair ka mo, sakop na tabi nido sa pag-monitor dyan ang petrolyo tabi? Yes po, kasi ang usually ang mga local government units, nag-deputize po iyan kang Department of Energy. Any feedback tabi, taan kuan, ang nagbubutwa ang ngunya na consensus is, igwa, halimbawa bagang ngunyan, igwa ako ng stock na 10 litros, ano po, yung gasoline na ining so gasolinahan, 10 litros, na nabakal ko sa prevailing price pa ngunyan. Then sa aga, ma-increase. Pero, itong so nabakal ko ngunyan, dahil pa man naubos, alagad pag-increase sa aga, pipa-presyo ng subago ng presyo tabi na mahal. Any comment on the matter tabi, Director Dindo? Sir Pio, sorry, my apologies, I really cannot comment on that kasi kung po yan kang Department of Energy, sila po nakakaisi kang kang proseso, kung paano yan nangyayari. But kasi ang fuel baga po, ang oil industry is a highly deregularized industry. So dahil ko po I cannot comment on that. Kung sakop na ka na Price Monitoring Council and you being the Vice Chairman yung DTI, baka makarecommend ka mo kung ano na pwedeng gibuhon ta. Yung LPCC, igawang authority na mag-inspect tabi sa mga tangkikan gasolinahan? Kuan lang po kami dyan. Kung mga fuel ang pag-urulayan, observat lang po kami dyan. Yung LPCC. Opo, kasi ang pag-deputize lang po ang local government unit, not the entire council. Ayun, so separate entity yung LGU sa council, ano po? Opo. Nangyayari yan, nagkakasabay kami sa sa paglakaw-lakaw, paghiling-hiling, pag-monitor because a member kami kang LPCC. Yes. Pero ang deputize po is the local government unit, not the council. Yun. So isipara ta sa LGU, halimbawa ma-inspect kan mga tangke, LGU na yan, that's LPCC. Yes po, LGU po yan. In fact, specifically the Treasurer's Office. Treasurer's Office? Ayun, igo pala. Pwede pala na mangigsana niya sa mga treasurer. Bokasan ang tangkingan. Hindi po. Ang pag-inspector po nila supan man lang. So, sa standards. So mga so tangke. So tangke. Yeah po. Hilingon kung tama pa ang yaon dyan. Stock ano? Yeah, kung tama sa measurement and so on and so forth. Ayun. Anyway, ikaw po kaming I cannot disclose on the media. May bigay po kami mga mga ways para po ma-facilitate kung baga ang ang mga bagay-bagay na ini in partnership with other concerned agencies. And we just had a meeting yesterday with an agency and then po, sina lang bahala kay NCR kung paano masamata yan ang mga practices kung iyan. Opo. And siguro in the coming days baka magkagwaki sampling
and we don't know. Maiba kami tabi kung may sampling director ha. Ayun po, ipa-message ka kay Ben. Director, nagkapira po tabi before I finally let you go sa imong appeal sa mga negosyantes and appeal sa mga konsumidores na the normal way of consumption sana. Please go ahead tabi. Yeah. Sige po, salamat Sir Pio sa mga nagdadangog po mo niya na sa programa ni Sir Pio. Yan po, nabanggit ko na kasuba ko. Relax lang po kita, dahil kita, sabi ba dahil makakidit. So kung nagparakidit kita, lalo kita na stress. Okay? So, kung may kakayan man kita na magbakal, so normal lang na pagbakal. Bako itong, you are not already giving chance to others na maka-avail man kang produkto niyan. Come the day na medyo magkulang na. So, relax lang po kita. And the manufacturers, kaya ni mga basic necessities, especially, assured naman the DTI that continuous po ang sa isang production. So, dahil po mapupundo ang production no matter what. Mag-increase man ang ang fuel, medyo, siyempre, cost of production, ipatong na lang yan duman sa produkto, and therefore, iba magraray na produkto. Ang pakiuleta na lang, siguro, yan, magtagatipid ng una kita because nasa sitwasyon kita na bako-tapo kontrolado. So, sa mga negosyante man, permining pigan pipakiulay mi, and we are so positive na digdiman po sa Bicol region. Kasi ito yung mga negosyante, mga very cooperative man, they really don't take advantage of any situation na aron po kayo ni. Yan mag-i-resign ng corporate social responsibility. Pag-isipan nila sa kapakanan kan mga konsumidores. Ito takes two to tango baga po. Nabubuhay ang mga negosyante dahil sa mga consumer. So mga consumer man, nag-aasa man sa mga negosyante, tayo man lumanan sa indang source of pagkabuhay. So, yan po, give and take lang po kita. Relax lang, malalagpasan taman lang ining ining pagiyagi hantang ini. Hopefully in the very short run. Director Dindo, mabuhay po kamo dyan sa DTI and God bless tabi. Salamat po Sir Pio and salamat sa itong mga taga-Hidanyo. Thank you so much sa mga tugang Director Dindo Nabol kan DTI Bicol. I-wrap up niya ito tabi primero, ang sabi ni Director Dindo Nabol sa buying public tabi the normal way sana kana consumption tananata ta normal way of consumption sana maski igwa kita ning kapabilidad na magbakal ning dakol kung iyan po o oportunidad ka nagkaperang igwa sana nin kakayanan na magbakal ning dakol, makrear na po ning artificial shortage. Taso iba day na magkakabakal. Ikadua, daying rason na magparatiripon kung ano-ano, taang produksyon duro diretso. Bako iniarog kan COVID, naso COVID baga, linimitaran suluwas kan tao, kaya limitado sa mga yaon sa manufacturing sector. Ngunyan, dire-diretso ang pag-manufacture. Ang problema sana, iya na paglangkaw kang presyo if ever, ipatong na sa mga consumer goods. Pag ipatong man, sabi kan director kan DTI, igwaning sistema na day masyadong mapalangkaw itong profiteering na pinagapod, igwaning computation na day dapat maglangkaw sa 10% ang sa inang ipapatong na presyo on basis of computation yung latest na presyo ninda tabi kanda ipasinda mapalangkaw kang presyo. So yan po tabi and sa naman sa mga negosyantes ang pahayag ni Director Dindo Nabol, thankful siya ta day maning mina oportunidad day pa manin ining nakakaabot sa inda na nag-oportunidad sa sitwasyon and hopefully malampasan na soonest ang siring na sitwasyon kan komunidad. So yan po tabi inadjust and igwa ning sufficient ang supply good for almost 30 days or more, 3 or 4 weeks pa maanyaon digdibat day matakot. Pag natapos ng 3 or 4 weeks, baka ngayon maubusan. Day po, balikan ta so enot na pahayag, igwa ring produksyon. Kaya, maubos man yan, igwang maabot tabi. Ano po? Yan. So, yan ang general situation man ngunyan. Hali po sa gobyerno mismo,
DTI manungod sa satuyang mga pangaipo, sabon, gatas, asukar, shampoo, toothpaste, gabos sabon panlabas, sabon na pangkarigos, lana, gabos na ayan tabi, pati mga commodities, yaon po yan, daining disruption kan supply, daining disruption kan production, so pagpresyo lang ngapit na panahon in kaso ipatong na ang paglangkaw kan presyo. Pero igwa po, nin safety net man ang gobyerno, duman sa pagpatong kan presyo kung sa insa na, asin daiman maakusaran ng profiteering ang mga negosyantes. Dire-diretso kita kan mga istorya sa luwas. Si Friel na Natse kan Bicol University. DZGB On the Spot Report. Igwa man na informasyon ang satuyang OJT from BU si Friel. Friel, good morning. Go ahead na. Hello. Hello, Sir Theo. Good morning po. Maraming naagaman po sa sasayang mga paraan tabay. Yaon po kitang unyang digdi sa lugar sa Grand Terminal kung saan sigigido kining Oplan Harabas. Sarong random drug testing po ini sa mga drivers na po digdi sa terminal. Sa pangenot po kan Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Albay, Land Transportation Office as in Philippine National Police. Hadaron ta po aming dagdag na detalles, makakaharon ta po niyan Sir Theo, si PDEA Provincial Director Noe Briguet. Sir Theo po, nasa ibang nalinis. Sir Theo, good morning po. Sir Director Noel, good morning tabi. Kumusta po if ever igwananin na test ka mo na mga drivers and conductor sa drug test diyan kung igwana po ning resulta? Over. So far, wala pa po, sir, kasi nag-gather pa lang kita ka mga urine specimen. Baka mamaya pong hapon, magluwas na. Ay, opo. Ano ang proseso po, tabi, Director Noe? Halimbawa, may nag-positive and yet, siyempre, sa hapon pa maluwas and nakabiyahe na so bus na pinagmamanehohan ka itong mga bihikulong nakuha ng taning sample. What will happen, tabi? Hello, Director. Nawara yung linya ni Friel. Director Noe, pasensya na, nawara yung linya. Paki-redial tabi Friel, ano? Bata na kaulaitan na si Director Noe na Brigel kan PDEA Albay. Sir Director, pasensya po ha, naputol yung tawag natin. Tapi ka po, halimbawa, kinuhaan mo niya ng specimen, then nag-positive, nakabiyahe na yung bihikulo na pinagmamaneho ka itong kinuhaan na ng sample. Papaano iyan, tabi, ano? Okay na ba yung linya ni Friel? Hello, Friel. May kasama siyang Mega Force Patrol ba? Ay, sabagay, on live sick pang paano? Medyo maraot yata pagmati ni kunya, ni Angel, ano? Friel, don't panic, just redial and reestablish. Hello, Friel, pakitaon na tabi kay Director Noe yung yung telepono. Director? Ito po, Sir Theo. Sabi ko muna kung anong objective sa kain. Oo. So, generally, ang objective sa kaining Oplan Harabas, matawat ang safety ang satuyang riding public during kaining Holy Week season. Pangduwa po, in case may mag-positive, tatawan ta po ining intervention program and ang LTO igwa mo pong gigibuhon sa inda. Ito nga po, so po kanina. For example, nag-positive, pag nagluwas po ang ang result, ipapakonfirmatory pa po ini Sir Theo para warag masabi ang driver. So, after that, according kay LTO, suspended mo na ang sa iyang pagmaneho ng mga public utility vehicle until such time na mag-undergo siya ki intervention program. Gustong sabihin tabi, Director Noe, kung tama po ang pagsabot di nag-positive, can he still drive or suspendido para mentras bago sagkod na magluwas o confirmatory and pati so sa iyang pag-undergo ng rehabilitasyon? Opo, pag nag-undergo na po ki-confirmatory, dyan na po mag-ibog medyos ang Land Transportation Office na suspend mo na po ang sa iyang lisensya hanggang matapos niya po ang rehabilitation intervention nagigibuhon sa iya. We understand. Kung kumbaga, Director Noe,
diber na yan kang LTO, ano po? Kamo sa pag-test lang po muna, ano tabi? Yes Oh, po. And then, sa intervention po, ma-assist man ng PDEA. Ay, iyo tabi. Ano ang test na pinagigibo din dyan, specifically for anong drug usage po tabi? Ang darata pong drug testing kit is for shabu and marijuana. Shabu and marijuana. Ayun, oho. Ano yan tabi? Gabos na mga mabiyahe yaong kamo dyan naka-standby tabi maghapon? Habang igwa pa pong drug testing kit, yaon po kami digdig. Oho. Now, duman sa question tabi, Director Nue, na how important is the life kan sarong pasahero na naglulunad na bakong peak season araw kaining Semana Santa, Christmas, New Year or holidays, kung ngunyan dako lang pasahero, dispwes na namin na drug test tabi. How about kung lean season tabi? Kung ano ang sa tuya man na intervention kayan over? Actually, pag mga lean season, Sir Pio, nagkakandak bang kita kaini na mga random drug test. Medyo limited nga lang ang satuyang budget, kaya dahil kita nakakabulan-bulan or naka-oral daw kaini ba pag-monitor kaini mga driver. Because the life of a single passenger, kung bakong peak season, is important as itong sudakol na pasahero tabi. Ano po? Yes, so same lang po para sa kuya, same lang na dapat i-monitor ka talaga. Okay, ano pig-monitor nito tabi, Director Due? Both driver and the conductor? Yes po, including na po ining mga jeepney driver and ining mga van na inubos na po ining ganyan. Pati mga vans. Iyo po. Gulpi ka mong istaka ng ihi dyan. Ayo po. O di sige tabi, Director Nue, kung igwa kang pangapudan man sa transport sector and sa riding public, go ahead tabi. Ayo po, inot po sa transport sector na kaisuhan tata po talaga na drug-free workplace ang satuyang mga kumpanya. Urog na ining mga bus and ining mga utility van na nagbiyahe all throughout Bicol region na nagpapadigdi or halidigdi sa province of Albay. And same with riding public, we assure you na gibon ni po gabos na maging safe ang sa indong biyahe. Director Noe, mabuhay po kamo dyan sa PDEA Albay and God bless tabi. Salamat po. Yan, Sir Tio, si PD Noe Brigel po from PDEA Albay. Yan po ang mga dagdag na barata, halik ka digdig sa Legazpi Grand Terminal, Triel Nase, DVG. Thank you so much, Friel Natse. Ang satuya pong OJT halik yan sa Bicol University. Nakasabay si Director Noe Brigel kan PDEA Albay. Maray na aga kay Sir Tony Reyes. Sir Tony, good morning tabi. Sir Tony, ale dyan sa indong opisina. Good morning man kay Sir Harold, Bert and Max. Sir Tony, good morning sa indo dyan kay Sir Tony Reyes, kay Sir Harold, buda kay Sir Bert and Sir Max. Maray na aga man tabi, migong King Reginaldo sa tuyang paraantabay man dyan sa Bangkiruhan. God bless tabi, dyan sa Indo. Oras, Pilipinas, alas 9:30 sakto. An oras hatod sa Indokang. Rise to the summit. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages. Mega One,
Dash Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, ebolusyon para sa kalusugan. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suites Sagmin, Legazpi City near Aleco, Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco beside Siga Hospital, Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Thank you so much tabi dyan sa tech kay Jun Buda sa tropa paghali kasubago sa DTI Bicol and then Pidea Albay ngunyan makakahuron taman si Congressman Attorney Pido Garbin Jr. kanako Bicol may relasyon pagiraray sa mga sitwasyon na stadigdi sa palibot kong Pido marhay na aga tabi si Pio po kan DCGB. Good morning, Pio. Good morning. Sir, po sinagantabay ang kang PBN DCGB. Maray na aldaw po. Opo, salamat sa oras kong Pido tabi. Kasuhapon duman sa major newscast kong alas 5, may nabasa akong istorya na kaipuhanan talaga ang gulpi ng pag-intervenir, pag-monitor, transparency kan gobyerno sa ripple effect kaining pagparalangkaw kang petrolyo. Pati ang mga karinderiya, posibleng maafektara na. So, common na pinagkukuhaan at pinagkakaunan ng mga ordinaryong tao tabi kong Pido. Well, tama ka, Pio, when you speak of state of national emergency. Ang kaipuhan taon yan, so transparency tapos malasakit. And we say, when we say transparency, nangapunan kita sa our regulatory agencies such as the DOE, the ARC to look into the prices of petroleum products including ining LPG as in pinagagamit sa pagluto sa rason na mausa na apektado ang riding public pati naman so mga nagkakaraon sa karenderiya and konsumitores na indang budget sa pagkaon na Pio apektado naman because of the rising prices dahil so LPG baga Pio talagang exponentially so minakatman sa presyo and syempre babawi yun yan sa presyo kang pagkaon na konsena so sa tuyang nag-avail ki meals sa pangudto, pamanggi, pamahaw sa mga karenderiya talagang out of the budget na ang sa indang budget sa pagkaon and that's right this time we call for transparency and malasakit man nahali isa sa tuyang mga oil companies and those who are selling these products na apektado kay Ninggera sana di man pa ka take advantage or probitsaran taning so pagtiwas asin padagos na magsuprir sa mga kasaradayan tabi Pio. So talagang takulawan ang responsibilidad na pipataw-tawon yan sa Department of Energy and ERC and to look on this matter. Pati naman ang Department of Trade and Industry tabi Pio. Opo. Kung Pido tabi makiidukar po tabi if ever ining transparency quote and unquote anong gustong sabihin mo tabi kanina dapat ipautob sa DOE, ERC and everything else tabi?
Or there should be a basis kung nagtaas sa presyo kang kuryente, may basihan. Bako lang unilaterally and even without the approval of ERC, mataas. And the same way, iniman na pagdagos na pagtaas sa produktong petrolyo na data na maaraman. As we can see, Pio, for the past 2 or 3 weeks, what has been pumped to our sa tuyang mga auto, itong stock na kung saan iyan ay bakal pa kang mga oil company sa baratong presyo. Alagad ang presyohan mo niyan, itong presyo na kung saan so pag-angkat ninda kang gasolina or crudo na mahal na, yun na ito sa presyohan mo niyan sa mga gasolinahan. Garibagang kita na so nag-finance kang sa indang negosyo, Pio. And I don't know whether this is the product of the oil deregulation, which has to be siguro reviewed na talaga, because we don't see any protection for the consumers, but all for the protection of these oil companies, tabi, Pio. Kung pido tama po talaga, iyon na ng consensus mi na tao. Kitang tao, halimbawa ako nakabakal mo niya ng dulce na piso. Then, nag-anunsyer mataas na ngaya sa aga. Itong sa dulce na nabakal ko niyan, sa aga, igaw pa man ako, ipipabakal ko, dumana sa mahal na presyo tabi. Kung pido, araw ka na nangyari gayon? Well, araw kan sa nangyari. So, stock ninda na nabakal sa baratong presyo, pinagpapabakal mo niyan sa presyong napakamahal dahil iyon na ito ang presyo kang angkat ninda na paabot na crudo hali sa Middle East or sa iba man na sources kang crudo or gasolina like Brunei or Russia. So what I'm saying is, would it be proper and makatarungan ba? O immoral ba na sa panahon kang state of national emergency, araw kang gigibuhon kang mga oil companies na garibagang so pagpapataw asin so presyo kang pag-angkat ninda, sinagot na mismo in advance by these consumers, tabi, Pio. Ayun, tabi ta. Dahil pang manaubos na bakalin ng baratong krudo, petrolyo, ipipatawa na hindi kasubago ng presyo. Isus Maria Josep na pangyari. So, these are the issues that will linger, and I think the main subject of kumbaga legislative investigation na pinagpapod man ni Speaker Budget Day and kita bilang membro kang Committee on Energy would actively participate and raise all those questions for the protection of the consumers and at the same time for transparency. And sabi na nga ni, kung may mga malasakit manining oil companies na yun, siguro pwede man siguro mag-rollback sinda or sabihon indaan sa indang pinakabasihan, tabi, Pio, dahil ang nangyayari baga pag nagkasurundo na magtaas, mayo ng competition, ang competition inda so presyong patataas baka so presyong pabababa. Dahil nagpadumanan so tao po. Yes, and you have people now has no choice but to just accept the brunt of this crisis, tabi, Pio. By the way, kung maputol po, Sir Kong Pido, maridayal, ako po ang maridayal. Now, ano sa nahili mo? Parang pag-araw na kayo ng trend, para reho na silang sabay-sabay, is this now parang sort of a cartel na ba? Well, let's see, Pio, because I don't want to conclude, but I want to base my findings on facts and kung ano so makukuatang ebidensya as in testimonya during the investigation, tabi, Pio. Nagkataon lang na ining Holy Week, syempre dinglaog sa Kongreso, alagad siguro sa pangapudan kang liderato kang House of Representatives after the Holy Week, then they will call for this legislative investigation.
Opo, kung pido sa ro panahon nambitan mo oil deregulation law na kay puan ma-revisit. Are you in support na makuan ini tabi, ma-repeal na ini o mapawalang bisa na tabi? Well, Pio, obvious. If it is not working for the benefit and protection of the consumers, then we need to revisit itong batas na yan, tanganing once and for all, it will serve the purpose for which it was enacted, which is the protection of the consumers, tabi, Pio. Ayun, magayon haloy na kuan iyan tabi kan publiko pangapudan tabi kong pido ano. Now, before I let you go tabi kong pido, noarin ang posible after Holy Week pag-urulayan na iyan? Sa iling ko po, yun ang pinaka earliest possible time is after the Holy Week dahil sa kanyan bakasyon and the notices will be served. I will let you know, Tabi Pio, if the investigation will ma-schedule na sa Committee on Energy. Sa imong pangapudan, Lenten season niyan sa public as a whole, sa mga negosyantes, konsumidores, go ahead, Tabi. Well, as Jesus Christ died on the cross to forgive our sins, sa iling ko man, Tabi, dahil kay puwan taman magpatawad, asin ang satuyang mga negosyante, lalong-lalo na so involved sa negosyong petrolyo, kung pwede man, Tabi, tabad-tawadan manindo ang sa indong presyo dahil ang nagsusuprir mo niyan. So, bilog na namamanwaan and in the spirit of this Lenten season. Sadali naputol si Kong Pido naputol si Kong Pido, Tabi yan. Inabot na so kanya to so minuto, Tabi. Yan, Kong Pido. Hello? Yeah, in the spirit of Lenten season, Pio, let us remember that our redemption comes with a price na kung sa Jesucristo nagadan sa krus, tanganin masalbar kita. For God so loved the world that He giveth His only Son, that whosoever believeth in Him shall not perish but have eternal life. Remember, Pio, that's the message of this Lenten season, na ang pagtubod ta bako sa kwarta, bako sa mga material na bagay, kundi focus kita duman sa satuyang pagtubod sa satuyang mahal na Diyos. Salamat din maray, Tabi, Kong Pido, and God bless, Tabi. Salamat, maray na Aldaw. Thank you so much mga tugang si Congressman Pido Garbin Jr. manungod sa tuyang pagipag-ulay na yan. Bubaltadahan ta po yan. We will kuro-kuro, Tabi, kita. You can participate, Tabi. Pwede kang mag-upod. Saro duman sa pinakamagayon na puntong na onambitan ni Congressman Pido. Very logical, very imperative, very, very relative ngo yan, Tabi. Oil deregulation law needs to be revisited. And ito baga simple na logic. Binakal ko ngunyan, presyo 2 pesos. Day pa man naubos itong binakal ko ngunyan. Tapos sa aga mahal na so presyo diyon. Ipipabakal ko na salang ka na presyo. It's not logical baga bako diyon, bako. Yan. Taud-taud yan, Tabi, habulon tay mga hanap buhay kundi pa nakakon si Pading Jomar. Habulin natin yung hanap buhay mo na. Pading Jomar, habulin mo na mga hanap buhay. Nag-albur ako sa technical department and taod-taod kung okay na, redial ka o baka mga alas 10, sige, hanap buhay kita, huruhalawig ini, and ansa to yung mga pag-ura-restorya, pakalis ka nagkaperang pagirumdom. Mga pasalubong bang hanap nyo? Dahil problema. Sagot yan kan Mayon Treats Food Products, the home of Bicol's finest pilinat-based products. Makukuha along Diversion Road, San Francisco, Ginubatan, Albay. Mababakal digdi ang iba-ibang klaseng pasalubong. Araw kan pili polvoron, pili for the gods, pili mango for the gods, pili yema tart, pili hopia, asin sari-saring salted galletas. Apwera kaini, igwapanin manamit asin masiram na 450 degrees pizzeria. Mababakal man ang saindang mga produkto sa saindang mga outlet sa Legazpi Grand Terminal asin BIA. Basta pasalubong, hanapon Markado na Mayon Treats Food Products. For orders and inquiries, hanapon si Mr. Marlon D.
o mga aki niya na sina Jazz Ariel D, as in Jemuel D, o mag-upod sa mobile number 0917-122-2895. Sign ka pa! Sa Mayon Treats na! May pasalubong na, may pahalo-halo pa! Madais halo-halo, masiram talaga! Matapos ang ilang taong paghihintay, muling ibinabalik ng Ako Bicol Party List ang taunang paghahanap ng pinakamahuhusay na mag-aaral sa larangan ng akademya, pagiging leader ng mga kabataan at serbisyo para sa bayan. The search for the 10 outstanding students of Bicol. Kung ikaw ay kasalukuyang naka-enroll sa anumang kolehiyo o universidad dito sa Kabikulan, nasa 3 taon para sa mga kumukuha ng 4-year course o 4 na taon para naman doon sa mga kumukuha ng 5-year course, may magandang scholastic record, pinagkakatiwala ang leader ng mga organisasyon at nakikibahagi sa mga gawaing pangkomunidad. Magpa-endorso na sa inyong school head at baka ikaw na ang isa sa mga kikilalaning pinakamahusay na estudyante sa buong Kabikulan. Over 820,000 pesos ang mapapanalunan sa The Search for the 10 Outstanding Students of Bicol. Interesado ka? Makipag-ugnayan na sa inyong school head o bumisita sa opisina ng Ako Bicol Party List, 2nd floor, Embarcadero de Legazpi. Para sa iba pang impormasyon, mag-iwan ng mensahe sa opisyal na pahina ng Ako Bicol Party List, TOSB 2026. Pwede rin tumawag o mag-text sa 0968-293-5193. The search is on for the 10 outstanding students of Bicol. Bridgestone Legazpi is your go-to for all kinds of vehicle tires and driving needs. We take care of your tire services, wheel alignment, change oil, brake cleaning and adjustment, bearing repair, under chassis repair and check-up, battery check-up and charging. Get free maintenance with our Varta battery, backed by advanced German technology for electric, hybrid, and combustion vehicles. Visit Bridgestone Legazpi at Town Square Building, Lacandula Drive, Gogon, Legazpi City. Open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Message us at our Facebook page, Bridgestone Legazpi, or contact 0960-335-1716. Your safety comes first when driving with Bridgestone tires at the top of your mind for all your adventures. Avail our summer kick-off deal. Buy 4 tires and get 30% off on selected sizes. Promo runs from February 1 to April 30, 2026. Ang atay ay importanteng organ ng katawan. Sa unhealthy lifestyle, maaari itong madamage at humina. For liver health, may Liverate Pro. Ang Liverate Pro ay silimarin and vitamins. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. Liverate Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Take it from the pro. Mag-liver up na. Liverate Pro. Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa maayos na liver function, Liverate Pro. Liver up na tayo with Liverate Pro. Ako nga pala si Rose. Itong bunso ko, 2.5 months na. Kaya andito kami sa health center para sa kanyang second visit. Pangalawang turok niya ng pentavalent vaccine, OPV at PCV. Libre lang naman ito sa mga health center. Kaya sa mga kapwa nanay tulad ko, punta na sa pinakamalapit na primary care provider. Tandaan, WAIS pag kumpleto ang bakuna ni baby. At ang WAIS ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Tuhod, siko, baywang, pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng arthritis yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Bulan na ning Marso, panahon na naman ng mga kasulo. Uya ang mga importanteng tips para makaligay sa kasulo. Irayo ang lampara o kandila sa mga kurtina. Dai pagsindihan ang mga ini sa may bintana, electric fan o sa lugar na harani sa mga aki o atama na hayop dahil ang tabaka matumba ang mga ini asin padagos ng magkaraba. Dai magsaray ning madaling magsilyap o magkalayo ng mga kagamitan sa harong, siringkan gasolina, alkohol asin pintura.
And fire prevention tips hatod sa Indo kan mga minasunod na sponsors. Ravvax Anti-Rabies Center, Picolandia Pickleball Court Daraga, Mayon Treats Food Products Pasalubong Center, iSmile Dental Clinic, Dr. Rene Magallanes, City Councilor Alexander Howe, Mabel Fashion Unlimited, City Councilor Lawrence Beltran, Genecom Institute of Science and Technology, City Councilor Renato Valladolid, J2K Manpower and Allied Services, Legazpi Tire Depot, and Trading Corporation, Bridgestone, Legazpi City, Advertising and Elite Printing Press Incorporated, Twin J3 Sales and Marketing Corporation Legazpi, The Apple Peach House, Rockport Cottage Resto Bar and Catering Services, Barangay Kapitan Ben Rosin of Taisan, Barangay Kagawad Roderick Madronio, Bong Bulawan, Darwin Guapo, Daraga Home Depot. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Ravvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Ravvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Ravvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Ravvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Ravvax Tabaco, beside Siga Hospital. Ravvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Ravvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Ravvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Ravvax Pilar, Ravvax Castilla, Ravvax Pioduran, and Ravvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Ravvax. Attention, all fashion enthusiasts and soon-to-be brides and grooms. Are you looking for that perfect ensemble for your special day? Mabel is your one-stop shop for all your fashion needs. At Mabel Fashion Unlimited, we have it all, from breathtaking bridal gowns to stylish suits, debutante gowns that will make you feel like a princess, and elegant cocktail dresses and ball gowns. We also offer barongs and stunning Filipiñanas. Visit our branches in Cabangan, Legazpi City, right in front of Bangko Sentral ng Pilipinas. Pacific Mall, Legazpi Branch, on the second floor level. Our Pidoran Branch at Zone 3, Pidoran Albay. And at Hamoralin Street, Barangay Burabud, Sorsogon City. Call us now at 0943-132-5146 or follow us on Facebook. Mabel, where dreams come true. Tingogan Banwaan, Pio Fernandez. Maray na aga tabi dyan sa mga paraantabay man sa 106.9 WGB-FM. Maray na aga tabi sa Indo, kay Ronald na Bunafus, buda sa satuyang pag-iriba dyan, men and women po, kang 106.9 WGB-FM, Tabaco, sa pangenot ni Sir Dex Velez, sa men and women po, kang 106.9 WGB-FM. May apod mo na kita pa ding, Jomar. Hello, good morning. Good morning po. Opo. Good morning po. Ano po kaya na kadakil na po nagreklamo dito sa tubig na nagaparaula, sobra ng 1 month po. Dahil nanginayang man po ako, follow up lang po ini kasi dako na din nagreklamo dahil man medyo nakakalimutan kang water district. Sayang po ang mga tubig. Opo, sain po na eksaktong lugar? Dito po sa Maruroy, sa harap kan mall, sa harap kan Pure Gold. Sa Maruroy, Hampang, Pure Gold. Waswas ang tubig dyan. Opo, sir. Nagano lang ako nang hinayang ako sa tubig. Baka umana ako taga-didi. Pero nadangog ko, nagreklamo na daday man na medyo naintindi. Sige, tabi. Tayo pa-follow up ni tabi sa luwas ha. Sige. Pwede lang po. Kasi sayang ang tubig po. Tama po. Sige, tabi. Diyan yan sa Maruroy, sa may Pure Gold,
Oo po. Aha. Sige, salamat din maray. Kampang kang GNS Mall at saka Pure Gold. Hampang kan Pure Gold and J&F sa Maroroy. Opo, Maroroy po. Sige, salamat din maray. Salamat po sa Thank you so much. may tutulong. Opo. Thank you po. Oo, sige. Joshua, makisuyo man tabi palan. 8 na minuto lang. Baka kaya man Joshua sa Water District yan sa Daraga. Maroroy and JNF Mall daan dyan sa Daraga. Was ang tubig. Ano? Sige. Si Pading Jomar, okay ba yung linya ni Pading Jomar? Ilaog ta na tulo si Pading Jomar. Tama ba rin kitang alas 10 sali man dyan sa newsroom. Pading Jomar, naputol na ba? O anong advice? Naputol na? Sige. O di alas 10 na lang gayon, pakabaret ang alas 10. Ano? Tayo medyo alanganin man yun. Ano sa hiling mo? Pakabaret ang alas 10 na lang tabi, Pading Jomar. And balikan tayo itong pahayag ni Congressman Pido Garbin Jr. Yung mga nasa transport sector tabi, iyon na ini ang gustong sabihon ta. Buda itong mga callers baga na nagpartisipar lalo na duman sa programa ni VP Henry na nauuyam na sa pagpapara-strike. Pero balido po ang ipiglalaban nindo paghali kang oil deregulation law. Haloy na panahonaan kada bes na ma-strike pirang dekada na ang pigtataram piglalaban niya to halio ng oil deregulation law ma-strike duwang aldaw sarong aldaw mapaparalisar sa ekonomiya gabos. Pero dahil nangyayari baka ang tama sa publiko sa mga nag-arapod baka paano sala so approach baka bako nang efektibo ang strike na sa totoo lang bako naman talaga efektibo kung talagang efektibo pirang beses na nag-strike hinali na ko tadang oil deregulation law. So what's the point? Baguhan ang strategy paagihon sa Kongreso. Ngunyan tabi nagpahayag na si Congressman Pido Garbin Jr. nakakuha na kita nin kaapil. Obvious nga ya kung dahi man nagsiserve so purpose kang oil deregulation law ay napapanahon ng bisitahon iyan as in rebisaron or kung dahi man haleon. Iyon na po ini. Kamo dyan sa transport sector magkondusir na kamo nin massive signature campaign imbes na pagparainggan yaron sa mga driver na magpurundunin pagpasada na halawig na panahon tanang ipiglalaban pirang taon na kitang kakatigil pasada dahil man pigdadangog sa paghali kang oil deregulation law. Ngunyan tabi na iguana ni nagkagat na Congressman Pido Garbin Jr. Revisit na. Dahil na kan mga strike ta obviously dahil nangyayari. So strike niya to duwang aldaw baga ka nakalis na duwang semana sunudan. O anong nangyari? Ang apod kan anong nangyari? Ngunyan tabi na iguana kunya na i-revisit na ito pagiho na sa Kongreso iyo na ini mag-signature campaign na kamo in support duman sa pigpayig nito ni Congressman Pido Garbin Jr. Hello, good morning tabi. Good morning, Tabi. Sir Pio. Opo. Comment ko duman, ang oil deregulation law, siri man kang rice tariffication, they are pattern. Pattern yan, only Congress, because Congress lang ang makaka-break. Yan, ang oil deregulation law is a privatization in nature. Siri makan rice tariffication, privatization in nature. Kaya nga wala na serbisyo so inipi sa public, wala na inipi sa luwas, puro na private, commercial. Why? Because of this rice tariffication, ibelya supported by Congress. Kaya congressman lang ang role, may role dyan. Kaya puan lang kang sarong kongreso mag-uyon o kaya mag-kuhan kung ano ba talaga. Siyempre, di man naramang kang Congress. That is business income by the government. But the government only nagka-enjoy because they can get allocation from the government. It is not the people. Okay. Okay na po, diba? Sir Tabe. Now, ang oil deregulation law, parehas ang pattern kayan. Dapat supportan kang Congress. Miski siya na congressman, makasuporta.
ay, kuan lang yan, a matter of learning. What is the deepest, ano ba ang hararong na meaning of this oil deregulation law and this rice tariffication law? Who are the authors? Politika man sana because for the base of income para sa gobyerno because only them can collect money from the government. That's why the government, tinatabangan nila ng gobyerno, magkaigwa ng pera. Thank you, Pierre. Opo, thank you so much Tabi sa pagpartisipar So yan na po we have limited time, nakautang na kita giraray sa newsroom. Mabareta newsroom, we will be right back. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataunin pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhaying na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Discover the exciting pickleball court in Daraga Albay. Join us for games and fun. New additional schedule starting March 2026. Open play every Saturdays 9 p.m. to 12 midnight for only 200 pesos per head. Free use of equipment. Picolandia Pickleball Court Daraga. Inclusive and friendly environment. 1960 Regidor Street, Barangay Binitayan, Daraga Albay. For inquiries, call or text 0993-760-4420. Hashtag Pickleball. Hashtag Albay. Hashtag Picolandia. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras, alas 10:04. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Inanunsyo kan Department of Energy o DOE ang delivery kan 1.42 milyones na bariles nin diesel na katumbas ni 165 milyones na litro sa nasyon sagkod sa bulan nin Abril. Nagabot ang primerong shipment na may laog na 142 mil na bariles hali sa Japan kan Marso 26. Nakatala na mag-abot ang iba pang deliveries sa masunod na bulan 300 mil na bariles hali sa Malaysia o Singapore. Sa early April, 300 mil na bariles hali sa North Asia o India sa kabangaan kan Abril, asin 300 mil na bariles hali sa Oman o Singapore sa katapusan kan Abril. Parte ni kan lockdown kan gobyerno para mapakusog ang national fuel supply sa tao kan mga pagbabago sa global oil market dahil sa tensyon sa Middle East. Iyan ang detalyes kan pangalas Chess na Bareta hali sa Newsbase. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa indong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Tingog kan Banwaan.
Rio Fernandez. Good news mo na kita, tabi Nicole, dyan sa newsroom, makisuyo kay itong alas 10 mong bareta, magayon itong i-breakdown tatabi, makisuyo sa newsroom, Nicole, makisuyo tabi giraray, o si Andy Mar, Nicole, makisuyo tabi, ika na Nicole, ika na, maguro na kita dyan na duha. Hindi man si Nicole man. Ano masagot talaga? O good news ha. Petroleum is flowing tabi. Dahil magparadit yaon. Medyo mahal lang. Dahil mahora. Ito po. Nini si Nicole nini o. Mag-uristorya ko ta. Mag-uristorya kita. Di na mo sa ko. Ito talaga. Okay na. Ito kami dyan. Anong number? Ini madali sa nakaren na. Number 3 ba o? Uy, petroleum is flowing na ha. Nagalaw na sa Pilipinas. O sige tabi Nicole, pirang mga yaon dyan nag-abot na sa Pilipinas. Sige daw, luway-luwaya sana. Kang March 26 may 142,000 na bariles sali sa Japan ang nag-abot. Okay, March 26. 140,000 mahigit na bariles. Opo. Pirang litro iyan, kumbaga, na pigbugtak yan, daiman. Wala man po. Daiman, no? Then, March 26 ito ha. Opo. Igwa pang nagsunod. Ay, sir, early April ang masunod. Early April. Opo. Pirang masunod. 300,000 hali sa 300,000 na bariles hali sa Malaysia, Singapore. 300,000 halos Yes, kabangang po. milyon na bariles. Opo. Hali sa Malaysia and Singapore. And then, Sa Kabangaan naman po kan Abril may 300,000 na bariles hali sa North Asia o India. yun, halos kabangang milyon naman, kabangan kan Abril. Opo. O, di, diretso ang bonus. Tapos Sige pa. may last na katapusan kan Abril may 300,000 na bariles hali sa Oman, Singapore. Yan, halos kabangang milyon naman, katapusan kan Abril, hali sa Oman and Singapore. Opo. Petrolyo yan ha? Opo. O yan sinasabi ko, dito diretso. Diesel. Diesel, yan, Opo. sige. Crudo. Opo. Yan, o, di, upper and over and above yan. So, enot ba kan duwang aldaw na nagluwas na iguan ng nag-abot yan ng mga tanker na Dracula? No? Opo, yung from O, Russia. From Russia, supigwang kang Petron. Opo, ano Yan. ako sir na from Petron pa. Milyones itong bariles, ano? Opo. Yan, o, di, good. Baka Petrol naman. yan is- Ako na mong problema talaga kung panggasolina ko, man. Nag-walking na ako sir. Usa ko yan, puro kabayo man dyan na maanom na taon naman ang sako. Opo. Pirmi na sa nang siring-siring ang gasolina. Oh. Mausol ka na sir. Ay, dasain daw kita makuha kang panggasolina. Oh, that's aram mo, Nicole, pinataramta ka in order for us to give hope. Opo. Dahil magparakidit, ano? Oh, sabi ba kandita, dahil magparakidit. Sandali, may caller kita sa kwan. Okay, Tabi, Nicole, thank you so much, Thank you, Tabi. sir. Si Nicole yan kang newsroom. Hello, good morning, Tabi. Good morning, Boss Pio. Yes, sir. Good news yan, ano? Yes po. O, di, makakapagplano na naman ako kung saan marasay. Let's see ka. Laka-laka ka. Di ba ka, boss? Let us give hope. Sabi ba ni Director Dindo Dabol, dahil magparakidit. Kanditi ay. Chill. Chill lang, chill. Kami kan mga, ano mo yan, mga, ano yan, millennials o Gen Z, ano? Oh, Gen ABC na. Chill. Chill sana. Marabas kita sa Batangas. Si Ramduman talaga. Aha. Yan, Batang. Sa Nasugbo, sa Pico de Loro. Malipot-lipot. Sinasabi ko sa iyo. Di kami, sir. Sige po. Thank you so much. Si El Viajero sa tuyang amigo. Yan ang sinasabi ko. All this shall come to pass. Ano? Si Pading Jimmy, Chief Jimmy Halay dyan sa 3rd District, Analbay. Chief Jim, kumpadre, good morning, tabi. Halo. Pading Jim, naputol yung connection natin. Pading Jim, sandali. Yan. Pinagkukonekta rin pa di tabi, ha? Yung linya. Yan. Hayaon siya sa Kasubago, sa Pidoran, yugon mo. Nakauron si Engineer Dante, so amigo ta. Yan. Sige, madali mo na, Pading Jimmy. Pinag-ayos digdi yung linya, naputol. Redial, Pading Jimmy, ano? Redial tabi. So, in a nutshell, tabi, yan po ang kamugtakan, ano? Yan ang kamugtakan kan sa tuyang mga istorya, adigdi po sa kuan.
Itong nag-text, tama po yan, sabi din ni 5216, tama yan, no to kidet, kasi dami laging kidet. Wala kidet, sabi. Yung primero, medyo presyo lang ang malangkaw talaga. Supplies yaon dyan. Taday maning disruption kan production, day maning disruption kan transportasyon kan mga supplies. Yaon dyan. Medyo mahal lang mo na tabi, ano. Produktong petrolyo uyan, it keeps on flowing na nagatrabaho na tabi sa gobyerno, piga para iwal nindong gobyerno. Uyan mga sa gobyerno, nakakonsigir na dakulo nang nagarabot. DZG Mga supplies, ano. On the Spot Report. Standby Chief Jimmy Paday, Karen naka-establish ng linya. Karen, go, good morning. Yes, thank you, Tabi Saltillo. Dakulaon na tabang ang inisyatibo kan lokal na gobyerno kan Legazpi. Nasa ramo sa muon at mga spaghetti war sa sentro. Lalo ngunya na nag-isusarnan mga otoridad sa mga produksyon na mangyayari ngunya na Semana Santa. Sa pakipaghuron kan DCGB News kay Task Force Chief Andy Marbella, sinabi na bawas-bawasan ng Saltillo maski pa paano ito na kapagalan kan Task Force Team na sikasuon ining mga ulang na kahoy at ining mga wire sa sentro dahil iyan sa Oplan Spaghetti Wire na ipikinisyal na ni Mayor Isam Ismail kan mga nagtaaging aldaw. Mantang sigun kay Andy Marbella, sa mga oras na initabi Serpio, padagos na ang pag-iskusal nindangon yan sa mga tinampo na tarab sabana, itong mga nagralaylay ng pun kan kahoy. Tangani na day masiguro na smooth ang daloy kan mga prosesyon. Mapuungo niya na Martes Santo, sagkod iyan na Bernes Santong Banggi, asin masiguro na ding aksidente na mangyari o halimbawa ding marimalaso na mga kuryente sa tahaw ka na prosesyon sa Semana Santa na mangyayari ngunyan na semana. Dahil na bagang spaghetti wire, Karen, ano? Oo, Sir Pio. Actually, sa paggalibot ko sa sentro, malinig naman ang gatabi, Sir Pio. Diit ka sana, magkapiran sana. Natada na sana, bihon wires. Oh. Ayan, sabi, Sir Pio. Bueno, yan ang payag ni Sir Andy Marbel na Task Force Team Karen at DCGB News. Thank you so much, Tabi Karen, sa dagdag na istorya hali dyan sa luwas. Narumduman ko, Tabi, no? Tamang-tama. If Congressman Pido Garbin Jr. will be now pushing for the investigation kaining sistemang inita, ilingunin do baga, Tabi Jerome, ano, na bakal supresyo, halimbawa, a piso pa ang litro, dahi pa man naubos binakal na kon ito, krudo. Then sa aga naglangkaw sa presyo, ipipabakal ninda 2 pesos na halangkaw ng presyo, pigbabasara na so halangkaw na presyo. Tama ba ga so logic ni Congressman Pido, imbestigaran yan. Then itong sa oil deregulation law, he will push through the revisiting kang oil deregulation law. Igwang maning saro, ining si Congressman Caloy Andesloria kan 2nd District of Albay. Ang sabi ni Congressman Caloy Andesloria, yes, very, very imperative ining pagtauning mga ayuda sa mga vulnerable sectors. Ining fisher folks para Oma, para Sira, fisher folks yan, para Oma, ining mga sa tuyang nagtatanom, tasinda bagaan, so fertilizer. Titamaan niyan pag minalangkaw ang presyo ng produktong petrolyo, yung urea, sabi ni Congressman Joey Salceda dati kan 2nd District, urea, production kang urea, nagagamit yan ng petrolyo, Tabi. Titamaan yan ng todo. Sabi man ni Congressman Caloy Andesloria kan 2nd District, kaipuhan talaga, it's very imperative in the meantime ang alalayan ining vulnerable sectors. Transport group, tanganing diretsoan na transportasyon kang goods, ano, and all other itong sa mga vulnerable sectors. But, pagkatapos ngay kayan, the government, we ngaya in Congress, will see to it na magkaigwa na ning foresight, mas mapakusog pa ang pag-shift asin itong sa paagikan pag-formulate nin mga layers which will fortify itong so pag-encourage asin paggamit nin renewable energy. Leksyon na ngay ini sa tuya, ining nangyayari ngunyan sa bilog na kinaaban, especialmente kitang third world country, the Philippines. May pag-adal nga ni ibaga, nagbutwa kanakaaging semana sa Bareta, sa bilog na kinaban, Pilipinas ang pinakaapektado kaining petroleum
pricing and supply situation sa bilog na kinaban, Pilipinas ang number 1 na naapektaran. Kaya sabi ni Congressman Caloy Andes Lorecan, 2nd District, opo, talagang kaipuan ayudahan ta ining mga vulnerable sectors, payout, operators, drivers as well, mga delivery riders, agrikultura para uma. Pero nga pagkatapos kaan, dahil dapat dyan nagtatapos, igwanin panghaluyan, leksyon na ini na dahil kita masyado maging dependente sa fossil fuel. Let us now revisit as in itong bakusuguna ang pag-shift duman sa renewable energy. Daing katapusan yan, renewable nga ni. Solar, gabos-gabos. By crafting lay which will encourage iyan na flourish kaining paggamit kan renewable energy. Tama ba si Kong Kaloy? Leksyon ini sa tuya. It's high time na haloy na kutaan na kita nagkapag-isip ang gobyerno na ma-fortify iyan. Igwa nga anong lugar ito so Singapore ba yun o South Korea na nagpapadalaga na kan auto parang oxygen yata. Ay ba? Oxygen ba yun or what? Igwa na mga taxi duman. Ang pikakarga bako ng crudo, bako ng diesel, pero parang oxygen na yata yun eh. I don't know, hydrogen ba yun or what? Basta arog kayan. Renewable energy. Adig di sa tuya. Sa kuryente, sa produksyon, tabi yan. Kaya tama yan si Congressman Caloy. Leksyon na ngayon sa to. We ngayon Congress will see to it, particular man si Congressman Caloy, ining na kan 2nd District kunyan kan Albay, na makapag-formulate na nin mga layers which will fortify this shift pasiring na po sa paggagamit kang renewable energy digdi sa tuya sa Pilipinas. Ta ining nangyayari ngunyan, panalmingan na po ini na talagang dapat bagi na kitang self-sufficient. We should be at napermi kitang at the mercy kan mga ining OPEC, ining Organization of Petroleum Exporting Countries, ining mga nasyones, Arabos, nasyones na nagpoprodusir ning petrolyo na permi kitang nakadepende sa inda. Sabi ni Congressman Caloy, we should stand on our own. Tabi, ining renewable energy, pag-urulayan na ayan tabi sa Kongreso. Sige, may mga dagdag pa kitang istorya, hali dyan sa luwas, si Jennifer Vinzon, kan Bicol University sa moyang OJT. DZGB On the Spot Report. Nasa linya na si Jennifer. Jennifer, marhay na aga. Go ahead na. Yes, Sir Pio, umarhay na aga po asin sa tuyang mga paraan tabay kasaang dagdag po umbareta kasabay kan padagos na paglangkaw kan presyo nin gasolina, naglangkaw man ang presyo kan mga fresh flowers sa Daraga Albay gunyan na Semana Santa. Sa entrevista kan DZGB News, sinabi ni Ruth Azores Espinas, presidente kan Daraga Flowers and Ornamental Vendors Association o DFloras, na nagakantidad na sa 500 sa good 600 pesos ang kada bundle kan mga burak arog kan baby's breath, stargazer asin carnation na ginagamit sa karo sa prosesyon kan mga santo o santa ngunyan na semana. Kumpara po ini Sir Pio kan nakaaging taon na nasa 450 pesos pasana. Sigun kay Espinas, pamayong dahilan kan pagtaas kan presyo an pagmahal kan gasolina na nakakaapekto sa gasto sa transportasyon kan mga burak hali pa sa Baguio. Katakod po kay ni Sir Pio, may ibang customers na mas pinipili na sanaan artificial flowers kaysa sa fresh flowers dahil sa mas abot kayang presyo kaini. Padagos man ang naglalaom ang mga vendors na maski papaano magpupursigi pa rin ang demand sa fresh flowers sa kasagsagan kan Semana Santa. Iyo po Sir Pio ang dagdag na bareta hali sa luwas. Ako po si Jennifer Vinzon, DZGB News. Thank you so much Jennifer Vinzon. Nagmahal da yung flower June. Yung fresh flower. Nagmahal man kasabay kan pagmahal kan presyo kan petrolyo. Pati pala mga burak mahalo naman tabi yan.
Gurano na su Endimar palan ngunyan Martes nag-increase tabi Endimar ano su petrolyo na naman. Ni nagkapirang sentabo. Yan. Ano daw su sa kuyang tangke. Endimar, paki on air si Endimar tabi yan sa tech pakipindot yung VHF. Go ahead Endimar. So, si oil day movement sa gasolina. Oho. Kaya salbado ka duman. At pwede ako duman. Oo. Dahil nagiro. Nya su pambakan. So Shell, oh. yan, may increase na 2.90. Oh. So, Petron, may 1.90. Oho. Sa gasolina yan. Oho. Pagabot sa diesel, sa sea oil, 12.50 sa uminto. Ay, uyo. Sa, ano yan, sa Shell, 12.90, mas mahal. Oho. Pantang sa diesel, sa Petron, 11.90. Ay, si Pinatong. Ay, masama ba? Oho. Dito. Oho. Yan ang mga prevailing price. Iyo, Pero sa tabi. masunod na simana, igwa pa. Igwa pa. Igwa nang nakarunga naman. Oho, yeah. Ang pikabang-abangan ko, kung tiraon kan place kan Iran, subakbon kan internet. Uy, oho. Ano yan? Sige daw. Iyan ang pikaabangan. Bago na naman an. Kaya ako dado man nag-agi sa may lugar ninda. So sa irarong kang kadagatan na bandol yung Marine cable? Oo. Natayan ta pinabayaan ba ni Trump ang Strait of Hormuz? Pag tinira na ito, apektado kita. Bilog na kita ba naman? Dahil nang ma-TikTok. Dahil na, balik kita sa makinilya. Out. Yan na lang ang ganoon mo, magano ka diyang karga. Dahil gasolina. Disponer. Disponering kita, disponering act. Ay, naka. So, yutabian ang very latest man. At least medyo na-presentar tangon yan. DTI, Consumer Goods, PDEA, so sa transportasyon. On the part of the Congress, itong movement kang Congress, duwa ang pinagpresentar ta. Congressman Pido, and then so ideya ni Congressman Caloy Loria, so trabaho ni Daduman sa Kongreso, and then itong sa newsroom, so assurance na fuel is flowing, kaya lang medyo mahal. So human sa natabian, ano nang advice mo tabi, June, dyan sa technical? Martes Santungon yan, ako sinasabi ko magnilay-nilay kita ha. Nilay-nilay, tabi, eto na, pwede na, may go signal na yung ating tech department. Okay na ba, Jun? Yan. Kaso mga utang ko, nag-utang mga ko subago dyan sa Indo, kan interview ta si Kong Pido. Buda su PDEA, buda su ining DTI. Salamat po kan sa idong paghinanyog dahil maghali. Tulos na masunod ang samuyang news director si Andy Mar. Aday pala tama igwaning special na kunyan-kunyan. Mga presentasyones para po sa kamahalan. Duro-diretso na po yan. Salamat kan sa idong paghinanyog. Mahal amang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang